The funny part is, my heart will ride there all alone. No more tears, and no more sighs, and no more fears. I'll say no more goodbyes. If trouble beckons me, I swear I'm gonna refuse. I'm gonna settle down, and there'll be no more blues. Every day, my life will fire away. My thoughts are homeward, forever homeward. I travel around the world in search of happiness, but all my happiness I found was in my on sulle mugav mängida ise või? Nii, ma lihtsalt mõtlen, et seda võiks ka proovida. Teeme midagi siis... kule. Vahetan midagi. Teeme midagi muu. Teeme seda. Sul jah, võiks olla ju rohkem. Oota, see oli minu enda noot, eks ju. Ja on, sest et see on sinu. Sul on nimi peal, see on minu. Aga mida me teeks? Mis sa tahad mulle anda? Teeme teise sina tõtta. Jah, me võime teha seda teadud. Ma tegelikult tahtsin sulle anda ka mingid vaadata mingisuguseid harjutusi. Jaa. Mingeid... Muidugi. Mis on siin selles kätti õpikus.
et aga mille ole meist sulle koopiat, aga siis kui sa tuled siia. Aga ma võin ära käia üleval teha. No see on siin selle raamat, vaatame, sa võid teha siis, õnneks ta mul on koos, ta ei püsi enam koos, sest ta on juba niimoodi, mul ära, see on juba, ma püüan, et mul järje, et lehekülje, et ei läheks. Stolov, ja sketi, ja siin on lihtsalt üks, tegelikult, kuidas öelda, lihtne harjutus, mis on nagu natuke nagu trikikas, et vaatse kobatada harjutus. Mida on noodist nagu võibolla paha lugeda, aga see, et see liikuv meloodia on jooge lihtne niisugune ja ainult need aktsendi noodid on ja laula esialgu ainult need ja ehkki siin ei olegi, tal ei olegi saadet ja ba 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 ja teine pool on eks ba see juht on ba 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 just ja kui sa selle jätad nüüd niimoodi ba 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 ja siia vahele, iga selle noodi vahel käib. See on nagu kaunistus, jah? Nagu pahkud. Ja isenesest ta peaks olema nagu kõik ühe õhuga. Ma ei ole nii ammu harjutanud, aga ta ei ole, üldse ei pea. Üldse ei pea. Ei pea. Algul saama ühe õhuga seda, et siin võib jätta selle ühe padada lihtsalt laulma, et ta on jääma nüüd see sama, et ta nagu hüppab seal selgi, see on nagu pisikiselt vaikselt see mitte seda mitte viiuliga ei pea siin võid hingata vabalt. Ei, ma tahan väga flöödiki. Mul on praegu see meenutab mulle see flöödi. Sul on flöödi mängija, sul on hea hingamine ju. Sul jääb, jah. Mõnes mõttes. Aga stingi. Joala oli flöödi mängija. Ja sting oli ka. Joala on ka hea hingamine. Jaa. Ja mitte. On kodunud. Seda vist laulta. Ära kiirusta, ära üldse kiirusta, isegi kui saab otsa, siis parem hinga seal, kus ta otsa saab.
Aga laulan need välja. Niimoodi, et nad lihtsalt kaotavad see alumisel, alumine see liin kaob täiesti ära. Aga et, praegu et mul väga tulnud. Hästi tuli, ei kadunud. Ja, et mõni ei leia enam siin. Esimene õpetaja, mul oli Rimo Joonasse, löödiõpetaja. Tema oli see trummar ka. Ja mul Aleksandra teeb siia maani, temale pühendud need trummi päevad. Ja kutsus mind ka vahel tehtu, aga siin ma ei ole nüüd Aga varsti. Jaa, ma mäletan väga hästi. Ta oli meie õpetaja mõlemad. Alk. Muusikakoolis. No selles. Lõpetas. Proovime veel, jah? Jah, proovime veel. Tubli, väga päris alles hingasid siin praktiliselt praegu juba enne lõppu, väga hea. Ma saaksin, kui ma harjutan, siis saan teile. Ta on võras praegu, jah, absoluutselt, kindlasti saad. Ja kui ma harjutasin ja varem tegin, oligi niimoodi, et ma laulsin siia lõpuni, hakkasin otsast peale ja seda veel saad niimoodi, et vaata, et saad veel pool teist või peaga kaks järjest. Sa kui sa lihtsalt, ei, no enam ammu ei saa, aga siis kunagi kas sa oled kunagi tuli? Ei ole. Ma olen proovinud ja tahtnud teada, miks kõik suitsetavad, siis kui väga palju suitsetavad. Sa oled nii tubli, mina... Praegu vaja. Tead sa, lauljate koha peal öeldakse, et kui sul on... Ei, paha, aga kui sul on midagi, kui sul on see hääleapart on sellega nii harjunud, siis kui sa ta niimoodi päevapealt maha jätad, siis ta pidi olema, vaata sul, siis on tekib probleem, sest et sul kõik see on harjunud sellega, et kogu aeg on see. Et kui on soov maha jätta, siis peab seda niimoodi tasapisi vähendama. Ma hakkasin konjakil 9 aastaselt. No. See ei olnud võtta. Ja ma jätan maha ka, aga lihtsalt. Jah, ma sellest elektrooniliselt ma ei tea midagi, me ei saa. Nad on ka halvad. Nad on ka halvad, jah. Kogu aeg oli jutt, et nad on paremad kui need... Tegelikult ei ole. Aga vist ei ole, jah. Ma tegin veel 2 Pfizeri seda. See on nii hästi tegelikult, sest paljud surevad, kes on kolm, sa oled tähendatanud. See on nagu nii päevakorrast maas, et sellest nagu enam üks ei ole. Ei, aga minu suri siin õppis pianist, tuttav aselist ka pärit ja elasime seal ja tegin Jesse Lindy, ta käis ka seal stuudio avamisel mängimas 20 minutit. Juba. Ja mitte ainult, praegu söövad mehed väga palju nendest, kes on teinud 3. Okei, aga see... Aa, see ongi 2 aasta jooksul. 2 aasta jooksul. Okei. Täpselt ongi. Mõtle, kui jubedad. Ma ei tea, kas see on täpselt sellest, aga palju on juhtus. Noorte. Meist. Naised on võib-olla rohkem vastupidi. Ma lihtsalt muretsin, sest see... Mina tulin ka kaks, mul oli hästi paha, 22 aasta oli. Ma olin haige pidavalt, nüüd ma olen kuidagi jälle saanud. Ja, mul on nii siin, siin on nii lahe. Teeme veel, jah? Teeme. Kas sa tahaksid madalamalt teha või kõrgemalt? Teeme mingist muust helistikust. Teeme, kuidas ütlesid. Boba, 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 bo
vabalt sa oleksid võib-olla veel siis saanud. Väga hästi. Ei, jah, väga aitab. Nii, väga hea. Tegelikult milleks see, see on, temal on siin näidis sellest, kuidas on, et on teema variatsioonidega, et siis, et kuidas ta tutvustab ladinat ja siis kuidas ta tutvustab swingi. Ja kui selline teema on, et seda sama nüüd ladina fiilis, aga mina olen seda lihtsalt kasutanud kui tehnilist harjutust. See on väga hea. Ma võin oma õpilastele ka seda anda. Ja muidugi. See on nagu pahilik veidik tegelikult. Temal oli selline alati. Ma olen flöödiga mänginud, et sonaate ja kõik. Mul on tuttav väga. Jaa, kõlab jah umbes nii, aga siis on, eks, siis on see, et noh, siin tihti peale muusikapedagoogikasse tulevad sellised, kes ei tee, noh, nad ei tea, mis on ladina ja mis on swingi vahe näiteks, eks, ja mis on siis hoopis funky, et siis selle näitel on nagu nii hea välja tulla, et eksu latin. Ja kindlasti mängida koos sellega, eks ju. Ma õpilastel ka räägin. Ma ei tea, kus ma seda... Lihtsalt mulle tundub, et see on palju lihtsam. On, jah. Kui ta teeb veel seda, siis tal on see rütmi tunne ka, eks ju. Parem natuke, kui ta tal ei ole seda, mida on... Laulad. Ja. Aga no alguses see hakkab jõudselt... Ma tean. Siis ma alguses lasen lihtsalt muusika järgi teha terve pool tundi oma tunni ajast. Miks mitte? Et rütmi tunne siis arutada muidu ta tõi. Hea häälega mul tüdruk võiks 28 aastane. No selline, tal on ka mingi probleem, et tal lahutus ja siis zakrõõs. Ja siis mina tema ise... Toote ta välja seal? Jaa, ta palub mind, et ta tehti talle veel rohkem neid koormust. Siis ma olen, lähme konkursse, lähme sinna. Ei, ta ei taha veel, aga noh, kui hullu. Ta ise kirjutab hulletusse, see hästi andekas. Aga noh, zakrõõs. No küll taha on. Jah, kõik tahab aega saada. Kõik tahab aega saada. Ja see oli see haritus. Ja võtsku priljeta. Võtsu šarks. Izvini. Nel põe vremož, da? Все тогда заканчиваем. Нет, еще. А нет, еще. Минут дальше. Ну да, я сегодня чуть-чуть раньше сошла. Нет, все хорошо, все нормально. Mina pean täna hästi täpselt lõpetada, sest ma pean jõudma enne kuud kumasse. Kas ma võin selle teha? Ja muidugi. Selle, noh, koopia kahe poolt. Jaa, kõik teha. Seal on need variatsioonid on mõlemad. On see ladin ja teisel pool on swing ja see... Jah, täna. Me saame natuke enne.